Кыһылга үс ыал буоламмыт олорбуппут, онно олорорбун өйдүүбүн. Олох оччоттон. Онно хас саастаахпын билбэппин, олох кыра баҕайы быһылаах этим. Буор муосталаах туруору дьиэ ампаар халҕааһыннаах. Былыргы ыал көмүлүөк оһохтоох, онно ээ олоҕу былыргы. Ускуруой маһынан оттон. Онно олорбуппун олох өйдүүбүн. Аҕыйах сүөһүлээх быһылаахтар этэ, ол оччотооҕуга дьоннор туох да үлэлэрэ суох, хаһаайыстыбаларын эрэ көрүнэр буоллахтара. Онно элбэх оҕо буолбатах этим, мин соҕотохпун, оттон икки этибит, биир уол баара. 29 сыллаах төрүөхпүн мин. Оннуттан ол Былыргылыы олоххо олорбуппут, ол олордохпутунан холкуос да тэриллибитэ игин арыый олох-дьаһах сэргэхсийэн киирэн барбыта. Ээ, холкуос тэриллибитэ, холкуос тэриллибитигэр мин 29 сыллааҕыбын буолла оччоҕуна уонча хас сыллааҕым чэйдиэн Холкуос тэриллибитэ 30 хас сыллааҕа эбитэ буолла. 31-гэ эҥин дииллэр, ону өйдөөбөккө хаалбыппын дии. Онно дьэ ол холкуос тэриллибитигэр сүөһүнү холбооттооһун ордук сүөһүлээх буоллаххына холкуоска хайаан да булгуччу холбуохтааххын. Ол холбоммут сүөһүнү хомуйаннар холкуоска сүөһү иитиитин хаҕылыахтаахтар буоллаҕа. Уонна үөһүнү хантан ылыахтара, сорох дьоннор элбэх үөһүлээхтэр иһин хаһы да биэрэллэрэ буолуо, аҕыйах сүөһүлээхтэр эмиэ аҕыйаҕы биэрэллэр. Онон ону холкуос саҕаламмыт ээ. Онтон ол олордохпутуна аны оскуола аһылынна диэн дьэ тревога бөҕө буолла. Мин төһө да саастаахпын, уонча эҥин, уончабар тиийбэт буолуом арааһа. Оскуолабыт ол онно илин бу Октябрьскай уулусса бу кэтит баҕайы этэ икки элээнинэн дьиэ икки элээнинэн уонна ханна да дьиэ да туох да суох сорох дьиэлэр тэрилтэ быһыылаахтар этэ сорох кыра дьиэ кыра-кыра дьиэлэр чааһынай ыаллар игин олороллор быһыылаах этэ Иккилээннэн аҕыйах дьиэ уонна ол илин уһукка оскуолабыт турар. Уонна үлэһиттэр олорор уопсайдара эҥин бааллар. Аҕыйах дьиэ уонна аллараа да өттүгэр, ол куорат да диэки өттүгэр олох дьиэ суох оччотооҕу. Бу Өктөөбүрүскэйгэ эрэ саамай сыантырдара. Ол диэки буоллаҕына балыыһа баар. Ити билигин оскуола турар сиригэр балыыһа баар. Хаҥа туталлар иһин диэн кэпсэтэллэр этэ. Балыыһа баарын өйдүүбүн уонна ол аллараа өттүгэр оройпуо тэрилтэтэ баар быһыылаах этэ. Эмиэ оройпуо үлэһиттэрэ эҥин кыра-кыра быыкаа-быыкаа дьиэлэр бааллар. Уонна остолобуой баарын өйдүүбүн. Уонна бу Өктөөбүрүскэй уула бүтэһигин диэки итиннэ итиннэ маҕаһыын баар этэ. Биир оҕонньор Баандаах Уйбаан диэн оҕонньор харантааһын кулгааҕар кыбытан баран дьэ турар аҕай буолар атыыһыттыыр тугу эрэ атыылаан эрдэҕэ дии биһи дьоҕойон дьээбэҕэ били оскуолаттан бүтэн баран дьиэбитигэр кыһылга баран иһэммит киирэн таххабыт буол көрөөрү хаччыт суохтуулуохпут харантааһын кулгааҕар кыбытамман бастайаанай дьоҕонньор турар иһин дьон һээкэй ылар буолан турара буолуо ото ханнык эмэ табаар баара буолуо оччотооҕу ханнык дэлэй кэлбит үһү онно ол оскуолабыт наһаа Оччотооҕу учуутал аҕыйах буолуо дьэ, мин санаатахпына. Биһи кылааска түөрт уонтан тахха этибит пиэрибэй кылаас. Бу туох алдьархай элбэҕи билигин икки кылаас онтум. 43 дуу, түөрт дуу оҕо үөрэнэр. Сорох ыалтан икки оҕо киирэр, сорох ыалтан биир оҕо киирэр. Маай диэкиттэн эмиэ кэлэллэр, кыһыл диэкиттэн эмиэ кэлэллэр. Олор уонна сыантырга олорор ыаллар оҕолоро. Оччо дьону биир учуутал үөрэтэр эбит, билии биэрбитэ буолуо. Мин хата үчүгэйдик үөрэнэр этим ээ, оччоҕо оччотооҕуга. Холкуос үлэһитэ буолан үлэбин моҕообутум. Уонна бу Октябрьскай уулусса оччотооҕу санаатахпына үрдүк баҕайы арҕас курдук сир курдук оччотооҕу өйдүүр этим оҕолор. Уонна оскуола таһын диэки дьэ. Ол кыһылтан оол онтон кэлэбит ити тугунан балыыһа таһынан Сэргэлээҕи эҥэри бата кэлэбит хатыы Онно туох да дьонно суох. орсуу чугаһаатаҕына дьэ ээ орсууга билиҥҥи орсуу миэстэтигэр үрдүк ээти миэстэтэ Итиннэ кэллибит да бэрдьиэстээх олох көстөр, килэс гына түһэр. Дьэ таҥара дьиэтэ, дьэ килбэйэн ыраахтын, дьэ итинтэн ити миэстэттэн көстөр. Төп-төгүрүк улахан баҕайы бу оскуола таһын диэки дьэ күттэйэн ахан олорор о таҥара дьиэтэ. Улахан баҕайы дьэ килбэйэн-халбайан дьэ сүрдээх. Миэстэтэ ханан эбитэ буолла, кэннигэ олох умнан. Ол таҥара дьиэтин хайыы дэҥҥэ көтүрэн бырахпыттара улуу сыһыыга гына олордубуттар диэх курдук эппиттэрэ. Баҕар онно баара буолуо, баҕар ханна эрэ туох эрэ гыммыттара таҥара туоҕун кууппалын кууппала үрдүгэр туох эрэ кириэс курдук тааһын курдук көрөр этибит. Дьэ килбэйэ сүрдээх. Улахана төбөтө төп-төгүрүк. Оннук этэ, онно дьэ ити ус туох Орсуу диэки кыһылтан кэллэхпэ итиннэ кэллибит да таҥарабыт дьиэтэ уһубу билтэс гына көстөр. Оо, дьэ Бэрдьиэстээххэ кэллибит дэһэн үөрүү буолар. Таҥара көстөр, ол аата Бэрдьиэстээххэ кэллибит. Уонна олох бу уулуссаннан уулусса кэннэ наһаа элбэх игин дьиэ онно-манна турбатаҕа. Ол оройуоммут оннук хаҕаламмыта быһыылаах бу маннааҕы уулуссаттан уулуссаны олохтооннор билигин олох атын буоллаҕа дьиэ үлүгэр иҥин үлүгэр букатын атын киһи билбэт. Кэҥээн, ууһаан, билигин дьиэни да тутар миэстэ суох дииллэр дии. Эн 90 уотайы хантан да булбат үһүгүн бу Бардьастаахха. Оннук бүппүт үһү миэстэ. Оннук, угурдук. Олохтоохторго үчүгэй доруобуйаны, уһун үйэни, дьолу уонна өссө даҕаны үүнэ-сайда, чэчирии туруҥ. Оройуоҥҥут өссө да кэҥээтин, тубустун. Туох даҕаны бу үчүгэйдик олорор билигин да балай да киһи мыыммат бу оройуон киһи билбэт кэҥээн. Үрэх уҥуор, ол Заречнай, ол Пымка, ол ити эргэ порт диэки бүтүннүү Онон туох дьаһайдыбытын курдук хайда турдун, кэҥээбитин курдук кэҥии турдун. Дьон бөҕө хайыннын, үөрэхтэннин, үлэ бөҕө бардын. Сүөһүнү эспэтиннэр диэн баҕалаахпын. Былыр биһиги сүөһүнэн киһи хара буолбут дьон буоллахпыт дээ, урукку бириэмэҕэ. Онон билигин даҕаны сорох ыаллар этэллэр ээ, сүөһүнү эспэтэххэ абыраныа этэ, сүөһүлээх киһи айаҕын хамнатар үйэтэ кэллэ дииллэр ээ.